Kalau hendak menuju jalan ridha Allah, jangan pernah meninggalkan bakti kepada kedua orang tua. Bila orang menuju ridha Allah meninggalkan bakti kepada kedua orang tua, dipastikan orang itu tersalah jalan. Maka itu ridha Allah piridal walidain. Haragu kawitan. Maka sampai mati kita haragu. Ini kita datang ke sini. Kita tadi umpat bawa kap membuat niat hagin arwah umak arwah abah. Nyaman inya di kuburan. Jadi kita kada sia-sia. Mana jariah kita dapat, pahala kita dapat, membahagiakan kedua orang tua, nyaman orang tua di kuburan. Coba kita bayangkan apa yang dirasakan kawitan di kuburan. Kawitan kita tahan berhutang menukarkan baju kita. Kita pulang wahini ayuha kada usah berhutang, nang ada jadi cabut. Aduh sabu pacul galang, menyamani guru muha. Dosa nang anu aja, nang ada aja. Tapi niatnya untuk kedua orang tua. Biar kita nih bakti. Kalau kita nih hendak mendapatkan kehidupan bahagia, harus bakti dengan orang tua. Bila kita memasak lauk nyaman, ikan kakap masak asam, kita ganang kawitan. Kawitan kada pernah makan nyaman. Sambil maharagu tu kita, nah berselawat kiri makan hagin kedua orang tua. Kapan perlu kita baca Fatihah hulu, baca qul huwallahu ahad, hanyar berselawat, cari selawat nang sadih, berbuyan banyu mata, mengganang kawitan ya Allah, kada suah nyamannya ya Allah, mengganalakan ulun tahu-tahu hutang kasihan bertukar baras, ini ulun hendak memberi sidin-sidin kada ada lagi ya Allah, sampaikan pahala nang ulun baca selawat, karena sekali berselawat Allah balas 10 kali, 10 kali berselawat Allah balas 100 kali, 100 kali berselawat Allah balas 1000 kali, 1000 kali berselawat kada akan pernah melihat api neraka. Apa kada luar biasa pahalanya nang kita hadiahkan kepada kedua orang tua kita. Hendak guring pulang ya Allah, kamar ganalnya asi dingin menganyim, kemudian pulang tilam tabal selimut ganal, ganang kawitan kada suah berganti selimut, suahlah kawitan diganti selimut, kain kapan belelewesan kada suah diganti, sidin kada bebantal guring, bantalnya apa? Tanah, bakalang tanah. Kita banyak bakawan ni nayat, sampai 7 grup bakawan kita. Kawitan mana bakawan lagi di kuburan, surangan-surangan, ganang kawitan, kirim Al-Fatihah kalau sudah meninggal dunia. Tapi kalau kawitan masih hidup, janganlah Fatihah dikirimi. Kayak pakak mama aku di rumah surangan bermasak juga kasih ni Al-Fatihah itu. Anak meleset gitu. Kirimi duit, kirimi beres anjir itu. Kirimi nang apakah? Jangan dikirimi Fatihah manjang. Kenapa kaja nang umma aku ja akhir ni asa kanyang tarus parut kanyang aja nak kirim Fatihah manjang. Orang kirim Fatihah tu kena mahadang sidin meninggal dunia. Bakti kita dengan kawitan kita sudah tuhuk membuat susah kawitan. Jangan pernah kita berkata saja kada boleh awan kawitan. Boleh buktikan bakti awan kawitan. Pokoknya rezeki dijamin murah. Tahaddus bin nikmah ulun kada menyambat tapi ulun merasakan. Maka itu baktilah dengan kedua orang tua supaya rezeki kita murah. Tapi ada pulang amalan supaya rezeki murah, baca Al-Quran imbas sembahyang subuh. Karena Gus Muha ngasih amalannya juga. Baca ayat Quran sebelum sarapan. Bila hendak berdagang laris, ini mungkin ibu-ibu ada pedagang sebalik, hendaklah supaya laris berdagang, jual yang murah pada orang. Bila orang berjual gula 15.000 sekilo pian 10 aja dijamin laris. Gus Muha memulai beri amalan, saya beri amalan pulang. Hendaklah pian amalan panjang umur. Jangan pernah ampih bernapas. Salah panjang. Ada lagi amalan, bukan sidin aja banyak amalan, ulun banyak amalan juga. Hendaklah amalan pian supaya jangan tetap buhaya. Hendak jangan amun kita ada hendak bertemu buhaya, yang penting tahu asal usul buhaya. Hendak tahu asal usulnya. Bila asal usul buhaya di hadapan kita berbulik ke belakang ada bertemuan. Itu ilmu selisih namanya. Kenapa maka sasat ke sana pulang? Nabi lahir. Nabi lahir, kita lahir, tapi Nabi lahir sedikit pun tidak ada kotoran. Tali pusat sudah terletak berdahulu. Nabi kada membuat tembuni, kita bergap tembuni, banyak kotoran. Nabi sampai wafat lalat kada pernah singgah di badan Nabi. Kenapa? Karena tidak ada manis dunia pada Nabi. Kita lalat berlangganan, apalagi bisul pecah, kada mau jauh terabang berbulik pulang. Kenapa? Karena kita ada manis dunia. Karena kita ada manis dunia,
lalu kita menaruh dunia di hati, maka selalu hidup resah, susah, gelisah, dengki, sakit hati. Tapi kalau dunia kada dindak di hati, begitu kada dapat, kada sakit hati. Ibu-ibu, saya mau tanya, di Indosiar tuh ada artis muncul. Pernah ada pian melihat Raffi Ahmad? Raffi Ahmad tuh gagahnya bu, bida-bida tipis on ulun. Gagahnya Raffi Ahmad tuh. Tapi ketika Raffi Ahmad menikah kemarin, ada ibu-ibu yang hadir ini yang terluka hatinya? Tidak ada. Tapi kenapa laki sempian yang umur 70 tahun berjalan undur maju, 2 kali menjuung tajuramba, sekali kawin pulang, kenapa maka tahambur mangkok di rumah? Wanita mana yang tak terluka hatinya melihat suami? Nasib benar. Kenapa maka kada diikhlasakan aja? Padahal kalau laki tuha dikawinakan bagus lagi nyaman berdua maharago. Biar seikong auran seikong aja kan nyaman. Tapi kenapa? Karena dia pernah ada di dalam hati. Dunia itu kalau ditaruh di hati selalu resah, sakit hati. Maka kata Imam Al-Ghazali rahimahullah, Allah menyuruh kita hidup 2 aja. Pertama, sibukkan diri dengan ibadah. Yang kedua, jangan sedih hati. Setiap yang terjadi itu sudah ada yang matur, kehendak Allah. Kita tinggal berdoa, bekerja, berusaha. Kata Gus Muhammad tadi, bila kita hendak berangkat umrah, amalkan surah Al-Waqiah kah, surah nangapakah. Bila kada juga tambahi baca surah Yasin, kada juga baru baca surat Tanah, jual duitnya setorkan, kan gampang urusannya. Jangan sedih hati. Apa yang terjadi itu sudah kehendak Allah, tinggal berdoa, bekerja, memilih. Nyaman tuh hidup. Nabi kada ada dunia di hati. Nabi berkeringat, kita berkeringat juga. Tapi keringat Nabi kada sama keringat kita. Keringat Nabi bau harum. Nabi kalau mengikuti kekanak seharian, kekanak itu bau harum. Keringat kita baunya dipertanyakan. Itu gin kadang kulir mandi ini sesalahnya ini anak belak-lakas ini tadi ini kada mandi ini. Sudah mandi jarang kada bersabun pulang. Orang mandi itu baru arum sedikit, sabun Let Boy kah, nang sampo Sonslek kah, Rejoice kah. Ini mandi pakai ringso. Ringso tuh tagin batapas baju. Itu kada arum nang zatnya arum bagus. Ittiba li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Nabi harum saja senang dengan haru-haruman, apalagi kita nang keringat baunya dipertanyakan ini, maka hendaknya senang dengan haru-haruman. Nabi bisa beludah, kita juga bisa beludah, tapi ludah Nabi kada sama ludah kita. Ludah Nabi bawa berkah, ludah kita bawa musibah. Mau kada percaya, ludahin nang berkipas dah. Mau kada terabang kipas den coba tarai. Mana ada kita ludah sama dengan Nabi. Nabi bergaul, kita bergaul juga. Tapi Nabi bergaul berakhlakul karimah. Nabi kada pernah mencela orang, Nabi kada pernah mencaci orang. Iza tahaddasa tabassama, Nabi bila berpandir tersenyum. Iza takallama paka'annama duru yasqutu min zalikal kalam, Nabi kalau berpandir bagaikan mutiara yang keluar dari mulutnya indah, nyaman didengar, tidak kasar. Itu Nabi. Kita makam, ya Allah, saling mencaci, saling mencela. Nabi kada pernah menyambeti orang, kada pernah menyambung cerita nang kada baik tentang orang, karena cerita itu kada mesti bujur. Makanya kada pernah kita ni makam katuju banget nyambeti orang. Bila kada menyambeti orang gatal montong, kayak orang kebanyakan makan gangan keladi nang kurang asam. Makanya bila suka nyambeti orang itu namanya kurang asam namanya. Nang disambat panau orang, seorang berkurap parah lagi. Kalau panau kan cuman merusak pemandangan, kalau kurap kan sungguh mengganggu lingkungan. Mun sama pada bepanau bisa nyambet panau orang. Ini panau sama awak bepanau juga, cuman panau orang tuh bulat kayak duit peng, panau awak kayak sisik ikan halus tapi berumut sampai ke bawah. Sama pada bepanau. Mun sama pada berkurap kada usah nyambeti orang. Sama pada berkurap, cuman kurap orang tuh kelihatan, anda kan digulu, kurap seorang di bawah ketiak. Tapi kalau begeru sama pada beguyangan rumah. Kita nih berkurap beratan, kita nih berpanau beratan, lagi apa nyambeti orang. Orang kalau sudah tak biasa nyambeti orang, penceramah gini sambatnya. Salah terus, datang lakas disambat, lakasnya datang jauh orang mulai salah nang sarapan tuh je. Lambat datang pulang, nyambat pulang, lambatnya datang, mentang-mentang laris datang terlambat terus je. Setelah ada yang nyambat ulun di mana kaduduknya nih. Ulun mengikuti lewat lab, jadi ulun boleh lambat karena melihat bang hanya grup berapa, ulun tahu pada 7, jadi ulun santai saja. Alhamdulillah masih dapat 2 grup lagi. Orang tak biasanya nyambeti orang, apalagi ulun nih, peluang disambeti nyaman benar. Ujapang kayak Afgan je. Sekali lihat ya kada mirip lalu aja.
mun kaya tuh meringgi mau ay sako ojo siden apa aja ibu nasi kong tak seindah apa yang kubayangkan ya bungol benar juga paguruan disambatinya